Ina ja jing sau le ina het jing sau hijongle avelin, nangho gelkhohna jal le eiho gelkhohna jal in tutua dinga COVID-19 natna hi natna lah lah a mihem hinkho la tam pen ahi jeh in, mipi ho jousen hiche hi ina gelkhoh diu, itiham khat a khut ahilouleh luchang nat inei uva ahile, aganna thei pen a District Hospital PHC a doctor iga kivetsah vangvei diu. Chule athupi pen, kana lou dinga polanga mo pot pot ti ho jong bol lou diu. And itiham khat a ipot uva ahi a hijongle, ihung kile tengle ikhut u hi savan a second 20 cha hijongle, ahilouva ahile, savan inei louva ahile, hand sanitizer mana khut hi isuh theng jing kei diu ahi. Hello boy, ipi nabol ham? Ti chu kahin sei hintin, ajeh chu tua pat a ikivenbit uva, tua pat a hi igelkhoh louva ahile igeisang diu ahitai. Hijeh chun nangho ngailutna jal le nam ngailutna jal le kei jaona puma ibon uva dinga, hiche hi mipi ho jouse dinga juina ding le hetna dinga kahin sei ahi. Nangni la hoilang? Mo vava. Itikin hilanga i society dinguva, idamna dingu le ikivenna dinguva thu hijat kasei. Eihon ijui loule koin ajui ding? Mask nakichoi hon nam? Ikihou diu le mask kitoh hon ta. Kati kati thinglhanga ipi mask nasei ham? Thinglhanga corona holi jong kati hih ve. Mo a bou amina mask kakichoi meimei hon ibou e. Mask nakibol hon phat ahile, social distancing jong nanei kit hon lou. Social distancing nanei hon louva le, ikihou kit lou diu ahi. Aban le injo a pat a nahung hon a, nakhut nahung kituh to kit hon. Injo tengle in nalhun hon phat le, nakhut hon sabon a second 20 cha hijongle, nakhut hon hoitah a nasop hon ding. Hand sanitizer nanei hon nam, nanei hon louva ahile, sabon a nakhut hoitah a nasop hon ding, nasuhmil hon lou ding ahi. Ahile, face mask jong kakibol hon tan, social distance jong kajui hon tan, chule khut jong kakisil thengsel hon tan, hiche corona natna nati a kona chu kakiven doh jou diu hinam? Ahipoi, tua nahin sei ho chu hiche natna a kona kijen damna ding ahipoi. Hiche natna COVID-19 a kona kiven dohna ding joh ahi. Natna a kon damdohna ding le hiche natna itahsan ajo theina dingin vaccine akisem doh tan. Hiche vaccine hi dose thum ahin, hiche dose thum ikap chai tengle itahsa a immunity hi ahatsah a, hiche natna hi fight abol a, hiche a kona kidamdoh jou ahi. Chule hiche vaccine hi eiho District Hospital, PHC, chule Imphal a hospital ho a free a mu a kikap thei ahi. Tua chu nahet them hon tah chu na. Face mask man jing kei ding. Social distancing jui jing kei ding. Hiche hin coronavirus a kona eiven doh thei u ahi. Chule vaccine jong aganga ganga ikikap uva, hiche natna a kona itahsa u gangchel a iven dohna dinguva, ibonchauva pan ilah khom diuvin kanam mite jouse temna kahin neiyin ahi.